L'entrée, vous m'entendez? L'entrée dans la nuit. Pardon. J'ai décidé de t'écrire régulièrement, avec perspicacité et constance, avec l'idée d'entrer en dialogue avec ce malaise qui m'accapare, écouter ce qui hurle en moi, en résonance avec ce qui ne sait s'exprimer qu'à travers des mots diffus, mal à la tête, mal de dos, manque d'énergie, manque d'appétit. Te dire les jours sans saveur, les nuits sans repos, les relations avec autrui frustrantes, vides, artificielles, comme mortes. Te parler de ce réveil brusque de douleur sous ma peau, douleur d'autre chose. Et je m'interroge sur les manques auxquels je n'ai pas su pallier. J'ai cru longtemps être heureuse et vivre une vie claire et comblée matériellement surtout. J'ai prolongé comme sous perfusion ce sentiment de complétude. Ma tête remplissait les silences d'excuses et de compréhension. En fait, j'étais comblée et en manque à la fois. Comme un tableau trop plein, mais sans sujet. Comme un cri sans voix. Me voilà contrainte de faire face à ces bribes de notre histoire qui me remontent comme un repas mal digéré. Je cherche parmi ces morceaux dispersés dans ma mémoire quelques exhalaisons de parfums pas éventés, pas dissolus.
Des chapitres pas froissés, pas déchirés, pas jaunis. Des moments clairs, chauds, joyeux. Des instants légers qui disperseraient la lourdeur de mes pensées, qui amortiraient mes pas trébuchants. Mais ne me revienne que l'inscription d'une lassitude dans tout le corps et cette attente interminable de toi qui ne venait jamais là où je t'attendais. Je cherche les termes pour te faire comprendre ce qui m'arrive de si loin, de si profond, de si fort, de si intense. Comment arrêter la logique implacable de ta pensée? Comment parvenir à étouffer le bousculement de tes arguments critiques à mon égard? J'aimerais ralentir ton impatience à tout comprendre et à tout étiqueter. Je veux t'expliquer avec des mots, ces mots qui m'ont envahi l'âme peu à peu. Mon corps est le réceptacle d'une soif inextinguible, d'une faim dévorante, d'une ferveur qui m'embrase par moments à me faire chavirer. Il faudrait que tu laisses mon souffle t'approcher, ma douleur t'effleurer l'âme. Je sens tes remparts prêts à s'élever toujours plus haut, tes certitudes sur ta vie se nourrir de ma vulnérabilité pour se consolider, pour s'affirmer, pour te donner bonne conscience. Mais tu n'es plus qu'un château de cartes, proche de l'écroulement. Tu n'es que fissure colmatée d'aveuglement. Tes protections ne sont qu'un nuage de poussières au vent. Prends garde, j'y soufflerai jusqu'à mon dernier souffle, afin qu'il te soit donné de douter. Juste un instant, pour que tu puisses entrevoir l'écho de tout ce que tu es devenu. Le regard de toutes tes fuites devant les vraies questions de la vie, miroir de tes impasses et de tous nos passages sans issue. Je ferai tout pour me sauver de l'enlisement dans lequel nous nous sommes installés. J'écris aussi pour te témoigner de ce fourmillement en moi de lumière, pour te faire part de cette poussée de nouvelles racines. Mais peut-être ne peux-tu pas m'entendre là où tu es. Je nous sens plus décalés et plus étranges que jamais. Je t'écris surtout la nuit. La nuit m'est féconde. Des images surgissent de très loin que le jour ternit, affadit, décolore, sans répit. Mais d'où proviennent-elles? De quelle profondeur? On m'a fait croire qu'une femme devait s'adapter. Mais est-ce que tu comprends? Est-ce que tu comprends que le moule m'a tellement compressé que j'en ai perdu la forme et le fond? Qu'ai-je fait de ma vie? Qu'ai-je fait de notre couple? Qu'ai-je lâché de moi de si fondamental, d'essentiel, qui me perd fort de regret? Je ne me suis pas vue enrôler peu à peu dans le rouage infernal de ta vie affairée. Je n'ai pas réalisé que je devenais en fait ta cynique projection, ta copie conforme, ta machination. Quel dur réveil à moi-même. Remonte en moi ce brouhaha d'agitation forcée pour cacher les silences trop lourds, trop longs, trop creux qui s'affaissaient entre nous. Je me préparais à te recevoir, ornant la table, le sourire, les phrases, travaillant la disponibilité en moi, soignant l'accueil jusqu'aux petits détails les plus anodins. Ces artifices et cette parade prirent bien plus d'importance que je ne l'aurais imaginé. J'étais souriante, mais déjà tellement absente. J'ai cru que tu étais en fait la vérité incarnée. Je ne laissais ni le doute, ni la frustration m'envahir. J'ai passé des années à prendre patience, à me tailler de l'indifférence dans mes douleurs, à trouver une forme de paix à force de résistance. Mais cela demeure à l'intérieur, à encombrer, à noircir, à compresser, comme un pariagoulu, un poison rampant. Je me retrouve désertée, démunie, ne voyant de moi que lambeaux, débris piétinés,
déchiquetée. Je suis devenue un labyrinthe vide et froid où je me suis égarée. À en perdre le goût de la sortie. Je suis devenue ta chose, ta bête, ta victime, l'ombre de ton ombre, à force de correspondre au masque qu'avec tant de persévérance et de puissance, tu as su me tendre. Je cherche à comprendre et non pas à t'accuser. Je ne me suis pas vue changer, jusqu'à n'être plus que la copie sordide de ta volonté. J'ai ignoré devenir ton jouet préféré, me laisser manipuler. Et je me réveille brusquement comme un automate qui n'a pas choisi les programmes pour lesquels on l'a fabriqué. Je crois pouvoir écrire que je t'ai aimé plus que ma vie. Je t'ai donné ma vie. Mais toi, comment m'as-tu aimé ? Regarde, l'auréole est à mes pieds. Je suis une statue vermoulue sur le point de tomber. Je n'ose plus me mirer dans le miroir de mon âme. Je ne me reconnaîtrai plus. Regarde ce qui reste de celle que tu dis tant avoir adorée. J'ai mal, ou je murmure encore. Quelle erreur de croire boucher la source en la recouvrant. L'irruption de violence qui coule hors de mes veines risque de tout saccager. Pardonne-moi, mais à force de velouter ta vie, je me suis tellement négligée. Je suis en état d'anémie. Et me voici arrivée au bord du précipice. Le moindre faux pas pourrait m'être fatal. Je n'ai plus le choix. Je suis épuisée. Je n'ai plus rien à t'offrir, si ce n'est ce bouquet d'épines. J'ai au fond des poches une poignée de sable à jeter dans les rouages. Ma main n'a que trop hésité. Les pièges me traquent de tous côtés. Il serait plus facile de rester celle que tu as si bien façonnée, hein ? J'ai besoin de crever la bulle qui m'enferme et m'oppresse. Il est nécessaire de hurler mes besoins. Je suis en instance de divorce d'avec ce moi qui n'est pas moi, greffé à vif, que j'ai accepté au détriment de mon propre souffle. Je regarde cette harmonie factice en écume, s'effilochant jusqu'au souvenir du souvenir, nous enlisant dans nos beaux châteaux de sable. Je t'ai attendu si longtemps, si longtemps. Nos voix s'étouffent misérablement. Et de ce rêve brillant, clinquant, je parle comme d'un rêve effrité, d'un couple à la dérive. Plus rien ne peut étouffer mes cris de terreur, plus rien. Notre couple admiré, rattrapé par la pourriture du temps, est en perdition. Je jette ce bonheur illusoire, de façade, ce bonheur postiche et vermoulu, en pâture aux chiens. Entends-tu mes mots tomber sur la feuille comme du gravier sur une bière ? Ils sonnent lourds et définitifs. Et je voudrais laisser remonter le passé pour lui tordre le cou. Ta vie a l'épaisseur d'un papier valeur. Je ressens le besoin d'y mettre le feu.
Combien de temps? Combien de temps ai-je passé à être claire pour te plaire? Je voulais t'offrir mes vitrines bien rangées, mes présentoirs bien éclairés, tissés de velours, mais tellement vides de moi. Je n'ai su que cela, t'offrir toutes mes dépendances, pour descendre en ce lieu étrange et noir. Il me faut lâcher les couches de fard du paraître. D'ici, j'aperçois quelques traces de ma nudité et je prends peur. Serais-je devenue à ce point inhabitée? Serais-je devenue la carcasse de moi-même? Tu affirmes être malheureux d'une situation qui te pèse, mais pas tant qu'à moi, pas tant qu'à mes entrailles béantes. Mon chant ne sort plus de moi qu'en brisement d'éclats. J'ai perdu ma mélodie. Ma plainte a 1000 couches à traverser. J'ai encore la tentation de retrouver ton éclairage. Baisse un peu ton projecteur qui m'aveugle. J'ai à réapprendre à penser par moi-même, sans ton approbation, sans ta caution. Jusqu'ici, je n'ai su qu'attendre. Mais l'attente m'a été néfaste et stérile. Je me suis laissée peu à peu modeler par toi, sculptée à ton image. J'ose espérer qu'il subsiste encore un bout de moi que tu as négligé de dompter. Le morceau rebelle, le morceau pas dénaturé. Je dois partir à la rencontre de cet inavissement qui me hante. Je ne crois plus, je ne suis plus celle que tu croyais que j'étais. Aurais-je la force d'aller jusqu'au bout? Je n'ai plus rien à perdre. J'ai tout soumis, tout ravalé. Je n'ai plus rien qui m'appartienne. T'écrire, t'ouvrir à mes silences, casser la répétition de nos malentendus. Je ne veux pas t'accuser d'être responsable de ma dérive. J'aimerais dépasser la haine et le dégoût de n'avoir pas su laisser naître toutes les femmes que je suis dans tes bras. Dépasser la rancune de m'être claquemurée dans des visages de femmes dignes, nobles, épurées de tout instinct et de toute sensualité. Je ne veux pas t'accabler, seulement te faire connaître cette intériorité rompue, lacérée, en césure, en griffure, ratée. Cette intériorité vieille de 1000 ans de renoncement, d'abnégation, de lumières étouffées, te dévoiler ce qui doit renaître en moi. J'ai 1000 visages à désensabler, 1000 rires à redécouvrir, 1000 sensations à repêcher au fond de ma mémoire. Je suis la continuité d'une si longue histoire. Je suis le sillon rempli de tous ces visages embourbés, laissés pour compte, écrabouillés sur le chemin. Visages de femmes mises sous le joug de leur mère, de leur père, de leur mari aimant et amant. Visages de femmes enfouies dans leur perpétuelle rébellion muette, dans leur subversion invisible, dans leur difficile approche d'unité et d'authenticité. Je cherche désespérément à retrouver ma fertilité. Je suis la proie et en proie à ce vide où ma plainte s'abîme. Qu'aurais-je fait de tout ce temps? Sinon attendre et m'attendre là où je n'étais pas en fait. T'attendre dans la vastitude de mon espérance. J'attendais que tu me prennes l'âme, que tu me la dilates. J'aurais voulu être pour toi toutes les femmes, de la plus virginale à la plus sensuelle. Que tu cesses de me mettre sur un piédestal pour que je puisse être à la fois celle que tu connaissais pas et ne connaissais pas. Celle qui était en moi dans l'attente d'être réveillée, accueillie, choyée. Celle qui te faisait peur aussi, l'instinctive, l'imprévisible, la sauvage, trop séductrice peut-être. J'allais te perdre, t'empêcher de faire de ton travail ton culte. J'allais te détourner de toute cette ambition, de toute cette urgence de te prouver sans cesse la force de ta réussite, ta puissance. J'allais t'empêcher d'être un héros.
Sais-tu que j'ai 1000 ans de vie à rattraper, 1000 visages à retrouver, 1000 songes à laisser émerger de moi, de ce que je n'aurais pu être et offrir au monde, de ce qui aurait pu nous nourrir et nous faire progresser aussi. J'ai de la violence à déchirer, 1000 ans de naufrage, 1000 ans d'étiquettes collées sur le front, 1000 masques que j'ai portés sur mon visage pour te plaire, pour que tu n'aies pas peur de moi, pour que les années s'écoulent sans remous, 1000 ans de regrets, de passivité, et tu n'as rien vu. Cela t'arrangeait de me laisser avec dans le corps ce froid persistant, rampant de ténèbres qui n'ont fait que se noircir avec le temps et devenir plus dense, plus repoussant, plus effrayant, des ténèbres en moi. Et tu ne voyais que la limpidité de mon regard. J'aurais voulu être toutes les femmes pour toi, mais je suis restée vierge, d'une virginité que j'abhorre. Un terrain vague, une chambre inoccupée, un ciel désespérément nu. J'ai un dégoût qui me fend l'âme. Dégoût de ce que j'ai accepté de devenir, de ce que j'ai laissé choir au fond de moi, de n'avoir pas su dire plus tôt « Stop ! Stop ! Pas plus loin, pas au-delà. Stop ! Tu me vampirises, tu fais les 100 pas en moi comme un propriétaire. Tu me veux tienne, un marché où tu as ton compte, tandis que moi, je rampe de plus en plus. J'aurais souhaité être toutes les femmes pour toi, t'offrir tous mes visages. Mais tu as choisi ceux qui te convenaient, ceux qui te rendaient maître de la situation, ceux qui t'embellissaient, te valorisaient, te laissaient indemne. Tu as choisi mes visages, je me les suis imposés à moi-même. J'ai fini par déchirer, piétiner, brûler tous les autres. Ceux qui disaient ma différence, mon insolence, ma révolte. Ceux qui sondaient l'insatisfaction grondante, hurlante, de m'être laissé tomber dans ces visages d'esclaves, de servantes et de proies. Visages recouverts, embellis, magnifiés d'une peau d'ange et de vierge aimante et de sœur et d'amis et de mère châtrée, de sa toute-puissance. Je me suis attelée à ton chariot. Je suivais la direction du soleil puisque tu étais le soleil incarné. J'étais aveuglée par ta lumière. Je ne corresponds plus à ce que tu attends de moi. Je ne corresponds pas encore à moi-même. Pour te plaire infiniment, je me suis décharnée volontairement de tous ces visages qui t'auraient éloignée de moi. J'appelle à nouveau tous ces visages méconnus, méprisés et peut-être à jamais perdus. Je me suis assez reniée. La Ève soumise appelle à l'aide la Lilith rebelle. Vais-je rester prise au pied jusqu'à la fin des temps? J'appelle de toutes mes forces l'éclatement de ce qui m'enserre, de ce qui m'écrase, de ce qui m'oppresse. J'appelle la mue essentielle et la métamorphose. Je ne puis plus réintégrer ces jeux de rôle sans me salir l'âme définitivement. Il y a en moi une aspiration qui se fraye un passage vers autre chose. Tu t'attends à ce que je remette mes masques, que je les fasse briller à la lumière du jour. Tu espères que je lustre à nouveau mes couches pour faire miroiter ton soleil. Eh bien, n'y compte pas.
Au début, j'ignorais dans quels abîmes j'allais descendre. On croit que ce n'est pas grave d'être à l'intérieur de soi, comme chez quelqu'un d'étranger, qui vous dit qu'il n'y a pas de place, que le terrain est occupé, que l'air est vide et vicié. Le malaise est si grand d'essayer de retourner en soi. N'a-t-on pas tout fait pour nous divertir? Quel temps passé en face de la page blanche à crever l'écran de malaise pour arriver à cette nuit? Quel luxe ineffable d'avoir pu tracer des signes de ces itinéraires intérieurs. Au bord de la page, comme au bord d'un danger, quelque chose pourtant décidait en moi de me jeter au milieu de mes cauchemars, de m'entourer de mes ombres, de donner visage à ces pensées enlisées dans leur boue. Je suis revenue de très loin. Non pas pour recommencer, ni poursuivre comme avant, ni dire que la parenthèse est refermée, ni pour m'excuser d'avoir ainsi disparu dans mes ailleurs. Je suis revenue parce que des lambeaux de lumière ont peu à peu troué mes ombres de douceurs infinies. Tout au fond, ma vie a voulu remonter. Mes pieds ont donné l'impulsion, ont retrouvé les rythmes du premier pas. J'ai ressenti le besoin impérieux de retrouver la surface sans perdre la profondeur. Je suis revenue pour ne plus jamais retourner là où je m'étais laissé choir. Maintenant et seulement maintenant, j'ai la conviction d'avoir crevé le miroir, d'avoir eu accès au gigantesque abcès. Mais que vais-je en faire? Jusqu'où serais-je capable d'évoluer? Je suis allée au centre de moi-même, comme au centre de toute épreuve. Et un jour, j'ai vu ma vie au loin. J'ai regardé l'opacité des lumières, l'hypocrisie des sentiments. J'ai mesuré la profondeur du désespoir. Peux-tu accepter ce fantastique décor pour me retrouver toute, redécouvrir la saveur de ces envies de vivre et de jouir jusqu'au plus profond de mes entrailles? Il me semble avoir tout à réapprendre et ma faim est aussi dévorante que l'était mon ennui.
Il m'aura fallu accepter de traverser tant d'ombres épaisses pour rejoindre celle qui m'attendait au bout. Il s'agit bien d'une rupture avec la norme, avec le quotidien acharné, à nous broyer, à nous encombrer d'ambitions matérielles et à toutes ces petites mesquineries animales à défendre notre territoire. Je prends le risque de tout redécouvrir, tout en sachant mes roches fragiles, d'explorer jusqu'au bout cet engouffrement de mes zones d'ombre. Je parie mon rebondissement à la lumière, plus vivante que jamais. Il me faut encore t'avouer combien je me sens libre de m'écarter de toi, libre d'ouvrir mes envies au jour, de déployer mes ailes où bon me semblera. Libre brusquement, totalement, libre de te lâcher dans le vide de ta propre déperdition, puisque tu y tiens plus qu'à moi, plus qu'au changement, plus qu'à la vie même. Demain, oui, demain, je sortirai de cette chambre en fouillis. J'abandonnerai ces pans de passerance, trop de rapprochements avortés, de malentendus, de décalages. On finit par souiller trop de pages de ma vie. Oui, tu liras peut-être en fin de mois toutes ces brûlures, tous ces coups d'ongle à lame péniblement tracés dans ce cahier. Pour qu'enfin, tu saches que quelque chose s'est passé ici. Quelque chose a été mis au jour et s'est remis en route. Enfin. Je garderai pour cette chambre la tendresse que l'on a pour une salle d'accouchement, l'émerveillement et cette sorte d'exaltation que l'on ressent chaque fois que la vie commence. Demain, je délaisserai derrière moi tous ces sommeils noyés de cauchemars et d'espérances déçues. Je sais que tu m'en voudras, qu'il te faudra du temps pour accepter que je ne reviendrai pas. Du moins, pas celle que tu as connue et cru aimer. Tu chercheras la faille, tu m'accuseras de fuir mes responsabilités, alors que je viens pour la première fois de poser un acte qui me correspond entièrement, qui m'affiche, qui me crée, celui d'avoir dit non. Un vrai non. Un non du tréfonds de mes entrailles. Définitif, irrémédiable, sans nuance. Un non à cette petite mort dans laquelle je m'étais laissé choir. Un non à cette perte de sens de ma vie, à cause de toutes mes absences. Tu voudras comprendre. C'est ce qui m'a tellement incité à t'écrire. Peut-être cela t'encouragera-t-il à poursuivre tes propres ombres, à aller te rechercher là où toi aussi tu t'es depuis longtemps perdu de vue. Ces lignes n'auront pas été inutiles si seulement elles pouvaient te fendre en deux l'âme, te transpercer le corps là où tu jouis sans joie, te poursuivre, te hanter comme une passion dévorante, qu'elle te tourmente, qu'elle ne te laisse plus aller en paix. Que ces phrases bouleversent tes sommeils lourds, qu'elles réveillent tes blessures enfouies. N'aie plus peur pour moi, je t'en supplie. Je vais mon chemin, je vais là, au tout profond où la vie m'entraîne. La vie m'emporte, la vie me soulève. Je vais là où je me sens en harmonie, unie, en état d'épousailles intérieure. Mon corps, ma tête, mon esprit s'aiment et se sentent reliés. Je vais, oui je vais, mais il est temps que tu prennes soin de toi.